Halunguit, meeraqatigut, Alikkut aallartippoq. Ullumikkunaasiit assigiinngitsunik aallakaatitaqassaagut, makkuupput. Glennip ilanngutassiaa takussavarput. Musikvideomiit qiteqateqassaagut. Aammalu naatitaarniarfimmut paasiniassaagut. Eeq, ersinalaartumik takusaqassaagut, siullermik naatitaarniaq alakkalaariartigu paasisassarsiorfigalugu. Maani Nuummi Nuuk Centerimi Pisiffimmi naatitaarniarfimmut alakkaassaagut. Ilami ila naatitat mamartarnermik peqqinnarlutillu. Hej, qanoq ateqarpit? Lesia. Maani sulerisuuit? Maani naatilerisuuvunga. Suminngaa naatitat piniartarpisigit? Danmarkimi piniartarpagut. Danmarkiminngaanniit nunani allani piniartarpaat naatit assigiinngitsorpassuit. Nunani assigiinngitsorpassuit taakanngaanneersut. Suna peqqinnarnersoorlu naatitaq peqqinnarnerpaasoraajuk? Peqqinnarnerpaamik taasaqarsinnaanngilanngussakkut kisianni peqqinnartorpassuaqarpoq. Akuutisat assigiinngitsorpassuit, vitaminit assigiinngitsut, naatit assigiinngitsunik. Naatitat timersortarluni peqqinnartarpat? Iluaqutaasarpat? Aap, assut. Nukissanik tunisisarput, inuussutissanillu. Peqqinnarlutillu. Naatitat sorleq maani pisiarineqarnerpaava? Massakkut juullip qanillinerani klementine tunisaanerpaapput. Taava tulliupput puumilu. Sapaatip akunnerani frugtit qassit tunisarpisigit? Sapaatip akunnerani frugtit Danmarkimi piniartarpagut 30.000 stykkinngorlugit. Tassa imaappoq iipilit assigiinngitsut, klementinat, bananillu, ataatsimoorukkaanni. Nalinginnaanerpaavoq 30.000, imaluunniit qummut piniartarpagut sapaatip akunnerani. Sumukalersugut una? Lagerimut nilliartitsivissuarput. Taakkununngaarniarta. Suunuku? Puumilut. Puumilut Kinaminngaanneersut. Ja, aamma. Sunik akoqarpat? Puumilu appelsiinikkut grapeikkut eqqaanartuuvoq, C-vitamin akoqarlutik. Kusanalaartuupput. Taava appelsiinat mamaqarpat? Ja, eqqaanarpoq appelsiinamut. Kisianni allaaneruvoq mamaq. Mamartorujussuuvoq. Misilissavisigit? Qaa? Qaa? Qalipaatit piiartaraluarput. Nå. Qalipaatit mamartuunnginnami. Okay. Wow. Puumilu qanoq ililluni Kinaminngaanniit maanngaanneqartarpat? Puumilu Kinaminngaanniit umiarsuakkut Hollandimut assartorneqarnikuuvoq. Hollandiminngaanniit Europamut Danmarkimullu pinikuullutik. Taava Danmarkimi piniartarpagut puumilut. Danmarkiminngaanniit maanga pisarput. Umiarsuarmi. Qanoq sivisutigisumik maanngarniartarpa immaqa cirka? Danmarkiminngaanniit sapaatip akunnerani ullut arfinillit cirka, umiarsuarmi maanga ingerlaartarput, umiarsuakkut. Japaniminngaanniit? Aa, Kinaminngaanniit? Kinaminngaanniit taanna taasinnaanngilara, naluara qanoq sivisutigisarnersoq. Suli friskiullutik apuuttarpat? Ja. nillaartumiitsinneqartarput. Umiarsuaq kooraangamilluunniit containerluunniit nillaartumiittarput. Taamaattumik friskiullutik tikittarput. Taama soorlu maani Kinami tiguarneqareernermi kingorna aamma seqqartarneqartarput imaluunniit kininneqarlutik asiunaveersaatinik uumasuaqqanullu piiaatinik. Taamaattumik naasisartussaagami salilluaqqaarnissaat pingaaruteqarpoq. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq, qujanaq ilissilu. Aa, imaallaat naatitaq pillugu paasisaqarujussuarpugut. Imaallaat salittalissavakka. Salittassagatsigu-una pissutigalugu seqqartarneqartaramik. Taava immaqa uumasuaqqanik nerissannginneq immaqa ulorianalaarsinnaasut. Taamaammat salittassavasi. Kaa, naatitut tikisittarsimasaa amerlat 30.000. Aamma ila Nuummi inuit amerlanermik. Massakkut Lennip ilanngutassiaa takulaariartigu. Standing in the dock at Southampton, trying to get to Holland or France. The man in the Mac says, "You've gotta go back." You know they didn't even give us a chance. Christ, you know it ain't easy. You know how hard it can be. The way things are going, they're gonna crucify me. Naammassiva. Uangalu. Mikissaavit? Ja, misissorput. Aha. Naa, kukkusungaana. Ai. Aha! Silaarutipparma uanga massa sunngitsunga ullimmami tappillisippaannga ujorsiortippaannga. Qanoq ilumoortiginarput ikinngutsit qiimaqisut. Illit eqimattartuarparma sussarinngavinnanga. Illit silaarutipparma uanga sunngitsunga. Illit silaarutipparma uanga sunngitsunga. Fantaaqqakkut aasiit nuannerput. Pissanganalaartoq takulerparput. Nå, ullumikkut ulapittussaavugut, pitsaanerussaaq immikkoortiterutta. Ila. Ila. Uanga kisianni aviisimi aaqqikkiartupallaalaarlugu. Uanga pikami errujartussuuga. Uanga printerimukassaanga printeriartorlunga. Okay. Uanga aaqqilaarlugu ulapikkiartorumaarpunga. Okay. Nå. Ermittariarpasikkunaraluarpunga. Ajunngilaq. Taama ualitigisoq eqqaanallaraangama ilaatigisarsulluni. Sunaana? Suusimanavianngilaq. Sunaana tusaasaqattaaginnariga? Sunaana tusaasaqattaaginnariga? Hallo? Hallo? Inoqarpa? Arlaat maani toqqorneqanngila? Hallo? Inoqarpa? Nea? Susoqartoruna? Maaniittoqanngilaq. Hallo? Inoqarpa? Inoqarpa? Nea? Nivi. Fakta takuiuk? Nej. Illimmi takunnga sumi, sumiikkaluartoruna aatsaat Aatsaannguaq. Naa, printerimiikkaluarpoq. Ujartigu. Naa. Aamma eqqumiitsunik tusaasoqarpit? Ja. Fakta ujartigu. Qaa? Sunaana? Tarrippoq. Ikaniikkaluarpoq. Ei. Sumut tarreri? Naa, Fakta! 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 Qaa, uangaana. Rolig. Fakta! Ulapittussaassuugut. Ii, taanna suliassarinngilarput, suliaqigavit. Qaa, Faktakasik ersitippartigut. Tupassaarilaaginnartungaana. Tupassaarisarnammi. Nå. Massakkut qitittartorsuit takulaariartigit. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 위는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 위는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. You know what I'm saying? 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Ilumummi nipilersuutit nutaat nuannillaraangamik. Aliikkut naalerpoq, tulliani isiginnaaqqinniarisi, meeqqat. Bye.